oğlum. Kutulmay sen. Aç. Aç. Adam kan sıktı mı sonundan kamay. Aç sen yak dursun. Öyle kalayın o sırat durun. Allah kurum şükürü bir geçe. Sen bana söyleyip durun. Yendi kim? Sen söyleyeceksin de. Söylemek de gül. Artından bunu 4 saat mıltıkla kuyucursa öyle ait bir bilek veresin burada. Oy va, jüri versin, körü versin degen bir kiyeli koyanğa tap boldum au deyim. Kiyel çıkarsın sen. Kiyelimin. Ha. Әлде jindanıp ketip koyam men özmen özüm jindadan bolsa koyam men söyleşiptim ba. Dur söyleş dursun. Ha? Kadın bir söyleş durup ba? Men de kiyeligim qaytayın degen mi? Burun men atqandardan o özüne tetinip ket dursun oy oy qap. Kesir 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 kesir. Bol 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 bol. Atqonna qalmaydı mı? Attayım, demal ba, demal ba. Otur sen. Jile yak bir özün qatçı görüsün. Ентігіңді бас, ентігіңді бас. Масаба. Қисаймаған жеріміз қалмады ғой, сенен қашамыз. Сөйлейтін ғой. Қолымызға дейін қисайып. Сөйлейтін ғой, бірінші рет көрем. Болды, болды. Міне, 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 міне малтық тиіспеймін. Тиіспеймін. Я один и без оружия деп. Бөрік пен. Ана мен туған жылы ауладағы өрік ағашы көп жеміс беріп, содан атымды өрік пен деп қойған ғой. Атак, ура деп айтсаң болады. Ұқсайды екен маған ат. Менің атым бөрік пен. Ошай. Атам марқұм қойған. Sen ziyaretçi bir katı kız anşı atıp alıp tersinin börk tıkı olmasını ırındat. Biz koyan. Katrasın sen katrasın. Mez bulursun. Sen derge o anga çıkan kızı kal değil mi? Katrasın. Ya sen bana ona batsın. Sen derge oyun gerek, bizge ölüm gerek. Kaşamızda yürümüz. Haa, dırs dırs. Bala şağa ilengesin mi? Kalay. Bala şağa jeset. Kaçı balın var? 788 balın var. 788? Ой, астағырлы. Топ, бәр сен балаң ба? Иә? Ха, дұрыс, дұрыс. Қанша елің бар? 434 немерем бар. Немерем күле берем? Жоқ, я кетті. Бір түрлі кім қой. Қазайтып отырмын. Өзіңнен неше бала бар? Құдайға шүкір, үш балам бар. Осы сенде немене бар? Бір өмір сандарың көбеймейді. Әй, бір біз сияқты далада қашып жүрсеңдер екен. Үйде жатып алып, жылы жер, кровать, таза тамақ ішіп, ішкімнен қашпайсыңдар. Өздеріңмен өздерің сөйтіп алып үш ақ бала, бір ақ бала, екі ақ бала деп. Оның рас, оның рас. Ол жағынан енді біз адамдар ұяттылаумыз енді сіздерге қараған кезде. Жоқ, ана соншама бала шағаның бәрін асырап миың ашып кетпей ме жаңа 788 бала дегенде? Сендердікіндей жағдайымыз болса біз одан да көп болатын еді баламыз. Осы қашып ішіп туылған бала осының бәрі. Бір әйелден. А? Бір әйелден ба жаңа 788? Қайдағы бір әйел? Бір аңшы кеп қуғанда былай қашады, біреуі қуса былай қашады. Әртүрлі тоғайларды ауыстырып кездескен қоянды әйелге бересің ғой. Е, ана бәрі әртүрлі әйел. Ой, әртүрлі әйел дейм ба? Мен бір әйелден шығар деп отырсам, кездескеннің бәрі әйел болатын болса, онда менің де 788 емес, менің өз балаларым миллионнан асып кететін шығар. Істемейсің ба енді? Бір әйелден қорқып жүре бермей, қорқып. Біз сияқты бір әйел алып алсаңдар, көрер едім әйел азаннан кешке дейін миыңды жеп, үш баладан кейін бала туғызуға өзіңді желаниең кетіп қалады. Қоя бер, әйелді қоя бер. Жалпы мынау орманда жүрміз ғой. Мен осы ойлаймын, орманды біреу басқара ма, орманда бір қарайтын адам бола ма деп. Әкімдерің бар ма орманда? Әкім деген қандай ол? Әкім деген болады. Мынау мысалы біз қала барда мысалы қаланың сол бір қарап отырады. Қожайын, қожайын. А, қожайын? Иә. Қожайын бар. А, кім ол? Аю. А, аю ма? Аю. Жақсы шығар, әкімдерің қалай, жақсы ма? Жақсы екен қайдан, оның біздің шатағы жоқ, біздің ода шатағымыз жоқ. Қойшы. Алты ай бойы ұқтайды ол, қысы бойы. Сосын күн жылығанда шығады, мен әлі өзім көрген де емеспін оны. Неше жыл жүр. Күн жылығанда шығады, сосын естиміз ғой, біресе тауға кетті, біресе ана тоғайға кетті, біресе орманға кетті деп. Әйтеуір қаңғыратта жүреді дейді ғой онда. Е, дұрыс, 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 дұрыс. Е, біздің әкімнен артықшылығы болмады. Біздің әкім де сондай. Оның бізде шатағы жоқ, біздің онда шатағымыз жоқ. Алтай ойна, ол да қыстай ұйықтайды, сосын жаз шыққаннан кейін біресе демалуға ана жаққа кетеді, демалуға мына жаққа кетеді. Көрмейсің. Ол жеріміз қатты ұқсайды екен. Ана не бар ма сендерде анау? Гай бар ма? Гай бар ма? Орманда гай бола ма? Гай деген не ол? Гай деген болады мына бір. Қалай түсіндіремін мен? Бір шаңдатып келе жатқан кезде бір алдыңнан шығып бір тоқтататын. А, ұстап алатын ба? Таның ішіп әрдеңе сұрақ қойып. Иә, иә, иә. Түлкі ғой ол. А? Түлкі. Түлкі. Өзің қашып жүрсің, қаныңшы да алдынан шығып былай деп былай деп. Сендерде түлкі гай ма? Иә.
Bizde gayidin bär tülkü. Bu yerimizde katlık saydı eken bu yer. Tağı ne kızık var ormanda? Sosun anam ne var? Kasqır var. Oy bu kasqır. Oñ bağanın, oñ bağanın. Bükül tapkan dünyanın bärin talantarı sap ap koyat kelet ta. Ялмаган, буйрумаган читип, бир деңе тапсаң, соң барын алып коёбыз. Ондайды бизде налог дейт. Такма таянган барын алып кетедер деп, тартып алат, налог дейт ондайды бизде. Дөрс, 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 дөрс. Э, молодец, сен мага унап отырсың. Жакшы, жакшы. Не ишип, не жеп атсыңдар? Биз ба? Жалпы тиричилик калай орманда? Бизде ишип жейтин жетет. Жаңа мен айтып аткан немерем бар еді, 434. Иә. Немеремнің немересінің шөбересі дейін жететін бізде байлық бар. Biz onun betindegisini, astındagisini jiy beremiz qol. O, durs eken, durs. Bizde de bilmeyip televizorden aytıp jatat, yerdin astında da baylık bar, üstünde de baylık bar dep, astındagisini, üstündegisini de körip jatkan joqpuz artur. Sen urpaqtaryna jetse bol, jaqsı eken, adamlardan artıq jerlerin sol eken. Bizdiki jetpey ma dep qorqam, ay bilmeyim, bilmeyim, bilmeyim. Sizler özlerin her kimge bere beretin çıqarsınlar. Bersen men berip atqan joqpun, özleri berip atqan çıqar, bilmeyim, eştengede şatam joq. Men bir qaybir anga çıqqanda da so bir keremet bir aŋ atıp bir Не дейсің, аң аулап жүрген іштеңем жоқ. Ана үйде әйел мұйыңды шерте бергесін, демалыс күні мылтығымды аламын да шығып кетемін. Ай, байқап отыршы. Демалыс күні мылтығымды аламын да шығып кетемін, сосын аңнан қайтып келе жатқан кезде бір дүкенге соғып, анау мынау ет, қаз, міне үйректің етін ала саламын. Балыққа барсам, магазиннен балық ала саламын. Әйтеуір ана әйелден қашып кету құлағыма тыныштық керек. Демалыс қой бізде, демалыс. Сол. Ал енді біраз әңгімелестік, уақытта біраз боқ қапты. Атпаймын, қорықпа, қорықпа, айтпаймын, айттым ғой, уәде бердім, атпаймын деп. Мен енді орманға келсем, мылтықсыз келемін. Орманға келсем, тек қана сен мені әңгіме айтып, бір анда-санда бір келгілесу үшін келемін. Жарай ма? Онда ақыр мылтықсыз келетін болсаң, мылтық керек емес болса, мылтығыңды маған бересің. Мылтық па? Иә. Жоқ, айтпайсың оны. Ой, жаңағы ұйқысы қанбай жатқан аюларды ұйқысынан тұрғызып жұмысқа салайын деп едім ғой. А, бәрін берекесін аласың ба? Бүкіл аңның берекесін алайын деп. А, ондайды бізде теракт дейді. Жарайды, берекесін алсаң, берекесін ал. Мә. Солай, солай оқта болады ғой. Жақсы онда. Гектар! Гектар! Гектар деген кім? Қасқыр ғой. А, қасқырдың аты. Содан бастайын. Ә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Жолың болсын. Давай, давай.